Hnub no yog thib 23 lub 4 hlis ntuj yom. No yog nyob rau ntawm Vias Cas na. Cov nej pom puav leej coob coob khoom zom zaws no yog tuaj nrhiav noj nrhiav haus tom tab laj los lawv muag zaub muag no kev kev thiab. Tsis tag li lawv tsis muaj hauj lwm ua lawm, ces lawv tsis muaj nyiaj mus yuav zaub los noj na, tshaib tshaib plab na. Ib co nej pom zem zuag puag tom tod los yog puav leej tuaj khawb kab pum nrhiav loj vag lauj, nrhiav nyuag zaub nplog tej cov paj daj daj na yom. Lawv puav leej yog tuaj nrhiav na, av kuj qhuav qhawv ib yam li nej pom no thiab xwb. Tib co tshaib tshaib plab tib yam nkaus xwb na. Ib co tseem tuaj zom zaws txog puag tom tod lauj. Lawv muag zaub noj kim kim ces lub xua no ho no tsis muaj hauj lwm ua yom. Ces cov nej pom no, no mas yog cov xaum hoo ngas na, lawv kuj yog nyob kev deb tuaj thiab. Lub sij hawm no lawv pib kaw kev puag hnub vas thib 1 lub 4 hlis ntuj los yom, ces cov nyob deb lawv mus tsis tau vaj tau tsev thiab, ces ib yam li hais yeej tshaib tshaib nqhis kawg. Tuaj nrhiav zaub noj nram tej hav dej xwb na, coob npaum li no na. Cuag li cov neeg ua teb xwb tab sis tsis yog cov neeg ua teb os. Lawv tuaj nrhiav zaub noj zaub haus xwb yom, vim tias tsis muaj nyiaj lawm ces yuav tau tuaj khawb kab pum lauj, tuaj nrhiav nyuag qav lauj, coj mus tuav es tau coj los noj ntxuag mov tej. Cov tseem tuaj zom zaws puag tod na. Ib pawg no ib pawg puag pem ub, hnav lub tsho dawb dawb puag pem ub. Ib pab yog nyob puag sab tim no, ib pab ho nyob tim tus kam phees dawb dawb tim tab sis mas nws deb zog nej tsis pom zoo. Kuv coj nej mus saib ob txiv tub tom no thiab. No kuj yog nkawd tuaj khawb kab pum, rau qhov tias xyoo no tau ib lub hlis ntau no yom, los yog tau ib lub hlis no lawv tsis laib mus ua hauj lwm lawm ces tshaib tshaib nqhis kawg na. Lawv tuaj mus nrhiav noj nrhiav haus nram hav liaj xwb. Yog tsis muaj cov liaj no es sawv daws tuaj nrhiav tsis tau loj vag, nrhiav tsis tau zaub nplog noj los yog tias tuaj khawb tsis tau kab pum nyuag qav tej ces tshaib tshaib plab kawg li na. Tus me nyuam ntxhais, muab koj cov rau peb saib soj. Ub, koj tau ntau luaj li. Ntwg khawb rau koj. Phov los? Koj phov hu li cas? Koj phov hu li cas? Ha? Koj lub npe ne? Koj lub npe hu li cas me nyuam hluas nkauj? Hu Yeeb Laim. Es leej twg coj koj tuaj khawb khauj khaum? Ua los, koj tshaib tshaib plab puas yog? Koj tsis muaj zaub noj koj thiaj tuaj khawb puas yog? Puas yog? Koj khawb tau koj yuav coj mus ua cas noj? Koj muab ci xwb. Es ci es koj noj mov, koj noj mov li cas ntxuag mas? Koj noj mov nplaum thiab noj mov txua. Ua los.